Juju bekkunore. Pottom siji botta gojangor Buddho Dhormo Songhore. Pottombar obatte jar Kathin Sibor Dan Aizawl-o sagalat battone gojer bekkuno sidu e punyo holot milibatte. 11 jonore hujoli gorir pottom Kothin Sibor Dan jogdan guri punyo guribatte. Battoni loge hujoli gojer sige serana dan guri punyo bagi obatte. Battoni loge hujoli gojer sige serana dan gurine punyo bagi obatte. 26-27 tarik October majot 2019 Chakma Rest House Aizawl-ot bekkunore patturu turu.